Voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir tur chu cassette sin eng tin nge ni don ti hlan saka a intro a lead per dan kha kan zir ho le don ni chuan hmasabera chuan a bul tangin karon play chuak photanga chuan step by step in kan zir don ni Hmasabera chuan tiana kalang tikhana kuzung u in second string third fret chang fifth fret slide tang chuan kuzung chalin second string fourth fret de lenga vai khatitin on lengai kuzung la in fifth fret a hin hammer on pulo fang tikhana tikhan chuan kuzung u in third string sixth fret fourth fret de leng tikhan tikhana chuan kuzung chalin fifth string second fret chuan kuzung u in fourth string fourth fret chang sixth fret slide tang tikhan chuan kuzung chalin fourth fret kan let leng vai khat kan ti lenga sixth fret kan slide leng sixth fret vai khat kan ti leng tikhana bul changin no adota chuan tina kal leng tikhana kuzung chalin fifth string second fret chang fourth fret ai hammer on ang tikhana chuan kuzung chalin fourth string second fret chuan kuzung u in fifth string fourth fret ai le leng tikhana chuan in kuzung chalin fourth string second fret ai le leng tikhana chuan kuzung u in fourth string fourth fret chang sixth fret ai slide tang tikhan chuan kuzung chalin third string fourth fret kuzung u in heta second string fifth fret tikhana bul changin tikhana kal don bul changin voi khat kan play le chinang mong changin tikhan chuan a doa chuan tina kal leng tikhana kuzung second fret avek kan ti second string avek kan ti don kuzung chalin fourth fret chang kan chanang chuanin fifth fret kan hamarang tikhan kuzung u in kan va hamar leng sixth fret tikhan chuanin sixth fret chang khan seventh fret kan slide tang tikhana adot lea chuan tina kal le don ni tikhana hmasabera chuan kuzung chalin third string fourth fret chang sixth fret ai hamarang kuzung line second string fifth fret kuzung u in third string sixth fret kan let leng chuan second string a kan let leng fifth fret khan tikhana tikha kan tiang chuan kuzung u hian seventh fret chang ninth fret kan slide tang tikhana bul changin bul changin mong chang kan play le chinang a tikhan
adot le chuan tin akal leang tikha na heta 7 fret a khanin second string a khan kan pula pang o kan chuk thlale nga langa chuk thla rol khan 5th fret a kan le tang ten a tikha na chuan ko jung line third string 5th fret a 6th fret a kan le nga langa chuan 5th fret a second string a kan le leng tian tikha na kaldon adot le chuan tin akal leang tikhan ama sabera chuanin second string 4th fret a khan ipula pangai pull down leng halanga tikhan chuanin kuzung uin 6th fret third string a 6th fret a vet khan 4th string a kuzung line kan met leng halang kuzung chalin third string 4th fret a vai khat kan ti lenga third string 4th fret kha chuan 6th fret a kan let leng ka slide ang katina chuanin third string 4th fret a kan le leng tikha na bulchangin tikha na kal don ni tachang kan tila chinang a tikha na chuan a to pa hei chu akar au no kha na karon je telme me ni dulen tiang en dulen tilawanga tian tikha na tihana kalang masabera chuan ko jung chalin 5th string 7 second fret chang 4th fret a kan hamarona angai chin a hnuai 4th string a khan angai chin kan tile chuanin 4th string 4th fret a khan voi khat kan tilenga chuanin 6th fret a kan slide ta tikha na tikhan chuan a topa alalak dona khanin third string 4th fret chang 6th fret a kan slide anga kuzung chalin first string 4th fret a tikha na tikhan abul chang play le chin anga mong changin na hlavai chuan a chuak don in cho jong jong voi khat ai rangi kan tila chinanga tikhan avai na in cho chuak don ni uluk don lo practice ula in thiam lo pon lo practice char char ula tira chun har mai the rang do de ti vel ta khama kha uluk don lo practice anga in thiam thai mai chu ka ring chuan guitar lesson le peka kanin hmula cheu don ne